Puls on laes. 112. Jaaa! Kuri vale start mul on minna. Thank you.
Yep. Yo. Geldi. Bagno. Di bagno. Yeah.
Berlin toegewerkt. Jebám, můj řík, nebo nechci kovat. Jsme tady. Thank you.
Nah, do this. Joo, kylöpä kaikki lähes. Yep, thank you. Yeah.
No joo. No ma ei tea, ma saan aru, ei. Which way? Don't know. Lost. I don't know where. Ja no siin on vale pidi ju. Ei tea, keegi pani ees pange ja perses. Siit. Tuol näitab sinna, näed, noh. Kõik pidud pange palju ja matsu oli. Reksin. Nii vintu kõrdet. Ei oska sõita. Ma siit sellist nii, et libesin seda.
siin on jääda. Palju seda on siis? Vasa. Thank you.
siin all on kuskil refreshment point homme. Täna vaevalt. Ei oska teda kiinni. Ei tea. Siin on meil liiva kõngas minuvest kohe veel. Ei vasakult mine! Vasakult! No! Ei ole vaja hoogu! Ma sõitsin vastu puud lihtsalt! Jaa! Jaa, thank you! Davai, Marko, mine nüüd! Jah! Thank you.
vaata siin ei olnud linte, ma olin kõik otse. Eksisid ära isegi, mina eksisid ära. Siis tagasi, kõik on teed. Okay.